kemarin dapat bunyi tadi uang beli. Bunyi. Enggak beli nih. Nanti lu beli. Di balik situ. Tangan bapak itu. Apa mau ngambilin di situ? Iya. Dia bunyi. Ini yang bunyi di sini. Tadi gue tegak nih, aduh. Aduh, bunyi gitu. Ternyata ada, itu ada udara yang nambah ekornya. Ya Allah. Oke, assalamualaikum. Sorry yang tadi buru-buru telepon sama Bang Hendra. Di apa rumahnya ada ular, guys. Kita pantau pelan-pelan ular apa dia. Kita juga kan nengoknya. Sapu Bang ya. Pakai apa nih? Ada kayu. Oke. Kita cek apa yang ada di sini. Oke ya, ini diketok nih. Iya. Kalau udah kayak gitu tuh sama. Wah, sis. Sini. Nah, itu suara aku. Aku kira tadi kucing. Tahunya udah aku tadi bongkar ini lanjut apa dia nampak ekornya? Ini kobra guys ya, najis Sumatera. Di bawah sini deh, di bawah. Di bawah, nggak kelihatan. Diangkat baru kelihatan. Coba angkat dulu. Aman sih Bang, aman. Dan kita cek dulu kenapa dia bisa masuk sini nih. Oke. Amar langsung lihat ini guys. Ini alirannya kemana Bang? Itu aja makan sama nanti lari pelan dia. Keluar. Lewat nanti itu apa tuh ke apa? Lewat. Ini air ini yang keluar dari sini larinya ke Bawah. Bawah. Parit. Langsung kita tengok itu nggak apa-apa sih. Ntar guys ya, bentar Bang. Cari dulu rumah Bang nih. Kok bisa dia masuk situ? Kayaknya itu nggak akan pergi tuh. Bawah pintu nih guys, bawah pintu. Sini. Bawah pintu Bang ini terlalu lebar pintu bawahnya, jadi dia bisa masuk. Kalau biasa sih dari dalam Bang. Di dalam tuh dikasih triplek lagi. Iya. Ngepas sama ininya kan, ya. Jadi biar nggak ada ular nggak bisa masuk. Terus sini guys. Kebun lagi. Oh kebun Pak. Kebun. Itu mana guys? Di sana tuh ada pipa guys ya. Nanti bisa di itu. Sana ada pipa-pipa tuh yang sana ujungnya tuh loh. Nah, itu kan deket air tuh. Nah, ular tuh bisa masuk sana guys. Kemungkinan dari sana juga ularnya terus masuk ke saluran air yang ada di dalam rumah tuh sana. Itu harus ditutup guys ya. Kalau kalian punya rumah yang kayak gini, pipa-pipa gini ya, nih. Tutup nih. Apalagi itu di sana tuh paling bawah tuh. Oh, itu paling bawah tuh kan. Itu ditutup guys. Ini juga di kebun soalnya. Wajar banyak ular kobra.